Thir tu te chi bai le vek ule ramre lam bo ruak thar lu tu kom lem lo boka tun tum chu tun lai kan boina a khai pa ber Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma hi eng ang mi hringe ni ti puwanlal humakol ni thuziak mangin bi chian na kan nei don nia Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma laka Mizoram Phim Khurnan he thu hi ka hla ne ti in bulatana tunge Himanta chu Assam Chief Minister ni mek Himanta Biswa Sarma hi sangkhat zakwa somruk le pakua January ni khata Jorhata piangen Bengali nam ni in eng hun lai le khoi muna tanga Assam hiron lut ru nge ni hriat mai theini to lo mi vengwa pa ngai tak ni in lekha po thiam thokhat leya Guwahati University noya tanga MA Political Science PhD le law zirchua kani sangkhat zakwa somkwa le paruka tanga sang ni le som panga chung INC ya omin kum sang ni le pakhat khan Jaluk Bari atangin MLA atlinga tun tam khleng hian voinga abial nga ya thlankin ani to Assam Congress wanglai nang chowin Cabinet Minister Health and Finance PWD te changto ani boka sang ni le sompali le sang ni le sompanga chowkhan ming chiat nan na satak nain inhum himnan BJP azoma Cabinet Minister ni chunzom le in neda chairman da ani bok nikum in khan khan atling le a Sonowal lanin Chief Minister aron ni chawtani kum sangkhat zago somriat le pangat chowa AASU movement lai khan Himanta hi higher secondary zirlai chawalani tuna AGP hruaitu Prafula Kumar Mahanta le Atul Bora te kai hruai AASU ten Assam state atanga Bengali le Bangladeshi Hindu Muslim te no chua le thon ho antum nakha Central Congress Sarkar khan ti puitin sakse chuan voin hian Chief Minister atan namdang an nei lovanga Mizoram chunga Assam inlulin na po hi athleng kherinarin omlo Himanta politics lam Himanta chungchang hi soitur tam tak omma se tun nai thil chau soitaila kumsang ni le sompariat Mizoram in thlan pui vil tur khan Central BJP khan Mizoram election in charge satan an ruata Mizoram BJP candidate ho hna chuan tiang hian soya India Rama INC in kum somruk chuang rawarel chung hian red heina le corruption hluar ema India chu khovel ram dang te nuizat burani BJP sarkar nu hian India chu khovel ram dang te za le ngai ven ni in nuclear power nei ram ani tabok Indian economy chu mu thaya thangin khovel ram thang chak berjinga mi ani ta a hei hi India mi pui hian threchiangin BJP hi sarkar tir zel andua alo bera kum somthum somli vel hi chu a sarkar ngei donani Mizoram apon na satakin tun naya mason na mutura oma tun in thana hian amala sarkar siam tu kan ni lo poin BJP ka irhoi sarkar chu ading don hrim hrima MLA kan nei ani phot chuan sarkar kan tel don chiangani kan tel lovin tu man sarkar an siam don lo alo ti to he thu hi oi om tur hian mual pui muna state level BJP workers meet kawanita a ardeng thuama hall chungle noi khat vekle kot zol zong khatin mipuyan pung khoma Union Home Minister le BJP President Pu Amit Shah chuan ro puyati ve deuh nge ni kumsang ni le sompret Christmas chu Mizoram in BJP sarkar noya amangdon tia puangin Mizoram BJP President Dr. JV Luna chu MLA Bial zonga candidate da turin ashil zuita nge ni Himanta phakarna lam Mizoram BJP chuan Bial zonga candidate da tur chuan ruah manna asiam chhota a mase huna tepter to wangin Aizawl South Bial pakhat chu an candidate in nu do wangin an no khat zotalova Bial somthum le pakua a candidate an siam ta a BJP candidate somthum pakua te hna chuan Himanta chuan theitop chua puyan ngai na apianga pui an ni tur thute kling ngei tura tang tura fuyin campaign fund po lungai tura omlo winning chance an nei ani ngat chuan tunlai covid do na sum ang deuh hian limit om lovang tia soin kutan beng dar ani ome
in than campaign nakal chowa candidate ten party pui na ring lovin an ma ni in thei to pan chu phot turani an mason dan milzelin party in fana peyang a han ti le taria khatilai BJP khan Mizoram chimbial le khothang lamchu enge mozat an lamai om mange ti ani man nge ti chuan campaign fund chu oren chem takin first and second installment te in candidate account na da lu bek anita a chuti lai chuan nam natlang chuan CAB issue BJP chu atin zonin mipui nan ko ron chhota hlo maya BJP candidate hoin an suman mangzo to boxi party fund la abei tham boxi an boy tak zetta himanta chuan thilom zia aman thuaya BJP thupui chu India ramatanga Congress bawani zul chu yin ko thla ka tumta Mizoram Congress pai thla thei ber chu MNF ani ti chu khil no nangai lo chiang hlea ti chuan a party phatsanin a ming that jok na tur NDA partner MNF lam chu vei khor lo takina hoisan ta ni ti chuan BJP candidate ho final installment tur sum thanem tak chu Central BJP mingin MNF party apeta a BJP an ruma MNF an zuang thung hemi chungchang hi tudang hriat ve phakani lo awangin himanta hian sum tam tham fe chu asem nge rinani hetiang ani awang hian BJP candidate zinga atam zok chu election zo rualin leibarul ngai nan ompha talom hetiang ani awang hian BJP Mizoram Pradesh President Thar Puvanlal Muakanen po party khat ni chungin anin min lo pha ta hleya himanta hian Mizoram state election a khan Mizoram BJP te chu ama tang ma wangin alo phat san to a Mizoram po local non to lo khami tum khan MBJP hi phat san lo se chuan MNF hi a sarkar phalo deuh mai theya BJP po hian MLA pathum vel nein tun ai hian an din mun po that jok fe arin omani himanta hi Bengali namti taka thil ngai tu thiam takani INC MLA ani komin Assamese nula chuan om tak Miss Riniki Puyan Sarma chunupuya nein Assamese zinga atlang tla chokhle maya anupui hi le khathiam le hoi har tak alo ni bokawangin North East Live TV channel te denin tuna chuan Assam mi challang chung kwa anlo ni ta kumin Assam general election khan BJP chuan Hindu chung kwa in mun nei lotan in mun noi khat pe ka tiama Assam hiram zau tak angin lang ma se mi hring chen na tur mun him atam view to lova mun le ram nei lo zinga Assamese ain Bangladesh atanga Hindu lo lute heng ho hian Mizoram nai Kachar Hailakandi le Karimganj district an bo berawangin tun nayaram ri border conflict between Assam and Mizoram boina po hi alo ir chua pha ta ni Assam Chief Minister hian Mizoram chung anga kan ngai thin Assam Forest ho en kol chunga hian heng annam pui ho te hi mun pe ka tum ti hi rin hlel rual anilo Assam Chief Minister hian an election manifesto chu inzia that siak ngot lovin ti hlo thin atum hleya heng thua hi chuan en ton tlak takani thung ome ti hian soita ila Himanta Chief Minister ani atanga reilo te hnuwa Mizoram en boina kan to zawzai hi atam ta hle mai Assam feeling chok thowa ron be thei ani na hi mi finga ni zealan tir tu ani bok he thila chian na chu aitlang chu vel le buar chep lama kan hmuto a Julai ni somni le Paruk Khan vai reng te lama kan mule boka vai sipai doi tak tak le civil mi te khan mizo huat na tharawan chang cha hle ti an chet dana tang khan a hriata heng thil zong zong hi Himanta thua ka tanga chuak vekani bok he thila hian ahmalak na hlo cham don po a an pui muzat zat thei thina wangin Himanta hi ngai thataka en liam mai chi ani lo ti chiang Mizoram election te khangai tu let le ila atum ti hlo thin nan ti re nga nei lo ti kan hriata poimo hle ni Himanta an Julai ni somni le pasari plan asiam kha afu hle ti alang sipai zani chuang kha pathian rem ruat na wanga kir thei kan ni chau ti kha in hria ila a plan hlo cham chan chu mu sitnaril ru chapo pui chunga an huai sen na ina tlin lo kha ni plan ang khan hlo thling ta se sipai zani rual khan kem siamin vai reng te dai khu thut chil ta se chuan har sa to hle ang mundanga ti zelin kan tol zelani phei chuan du tokin in mun chu asem to mai don ani
Mizoram min beina chan kha forest reserve encroachment wang le Assam constitutional boundary hum him ti lama mathe hlo ani kha Mizoten kan hriat thiam thin lo lam India Constitution le Forest Conservation Act 1922 lam aron mathe kha silai manga chin felani ta hlo kha kan van nei ani Himanta thu soi kha in lo chin chem o Nagaland le Arunachal Ramri chu court lam thu ania Meghalaya nen chuan rei lo te ya chin felani abei seya Mizoram ero hun la du rayarin thu asoyani kha hun la du deu tura angai na chan hi enge moni don ni ti chuan Ramri chin felati hi Assamin ILRF Assam Enkol apum bil hun tur soina ani mela Mizoram hian kan do dal ve hlek tura ngayin hun tle mamo tura angai ani rin ome tuna hian Ramri lama Assam Police tha commando sang thum deploy an tum thu le Supreme Court lama kala tum thu te ala soita zela state dangin Mizoram mindem theinan LMG manga Assam Police te kap hlumbi ang anni ponan mang thawa khatiang te khan min puwa Assam Police kap hlum tu hil theine na noi nga pek tele Mizoram MP Mantura Police CID Delhi lamatir anni thunen asoya tuna ILRA fa hian Mizoram en Myanmar tlan da atum ang chi te po thuwa ve verna sa hle ti kan ria heng thil zong hi Himanta game vek ni in Assam mi dik takani lowanga politics lama adin munso ngenan Assam mangai tu party election manifesto ti hlo tling tu anga ming that khum tum na vekani aril ruhi ama anui thei phot chuan midang chu engtiang po in omse poi ti na nei lo ti na ni ti chuan Assam chuan an chief minister rilru ang zelin kan ei bar lak lu na kot chua an ni hria in rel kong te ti chia in national highway zathum le paruk na te an dang pingta a heti lai hian Mizoram supply minister chuan Mizoram thani ei bu fai kan nei mek thu soin mi puite lungai lo turin min nema hei hi iring tok teng u tuna chuan sarkar kan du khop lo dewani po in su mila sarkar in ram ria sipai tam takatir liama wangin tual chunga lo in control ila boina dang in siam bel lowang u tun hitan rol hunani Assam hian min rep charin engma lalu thailo ma ila tu ma ril tramin kan thidon lo state danga tangin kan nun na khop chu kan mu emang tin national highway le rail kong te central sarkar enkol ani awangin rei tak block thayani lo kan din mun hi wan pui tham ni lo ma se mang ang chiam lo teng u central sarkar hian thakhat nu po kong puya titlang thailo ani chuan ngai tu na thar kan la siam hlom non nia Ripui leng kara thei to pin nun phim khurila sarkar ti boy bel cha lo thei ang berin rikai dar lo te po tum tlangila kan nun phung ti jang khaila tul to pa chau lir thei te po mangin oil thlengin in ren chem teng u hun khir kan ton phone na chanero rechiang chungin ril ru phim mangila hetiang ram tha nei chunga kanin to del lo te po hi poiti na chang khria in I har chuak teng u miang in ti changkan na hi war chin tok na yela hrisel na le in po tlan na hi ngai poimo bera na yin mezo nun zang khale nuam tak vong nunga pathian tri chungin hele hring nun hi mizo takin idin thar le hlo teng u Mizoram tamreng ro se